Ֆութպոլի մասին պիտի խօսիմ, բայց նիւթս ֆութպոլը չէ։ Հոն է հետաքրքրականը։ Աշխարհ այսօր, մանաւանդ վերջին խաղը, որ յառաջիկայ կիրակի է, 4 billion մարդ պիտի դիտէ final-ը։ Ընդհանրապէս ամենէ շատ թիւը եղած է մինչեւ այսօր, որովհետեւ թեքնոլոժին այնքան ընդարձակ է, satellite-ներով եւ այլն, 4 բիլիոն մարդ կը նշանակէ աշխարհի կէս բնակչութիւնը։ Գնդակ կը դիտեն։ Աս գնդակը կը լորակ, որ դաշտին մէջն է, կը հաւաքէ իր չորս կողմը երկու խումբեր, ամէն մէկ խումբը 11 հոգի, իրաւարարը կայ։ Այս մէկ գնդակին շուրջ կը հաւաքուի հսկայական բազմութիւն, կը հաւաքուին TV station-ներ, կը հաւաքուին քամերաներ վերէն կախուած, վարէն, օդը, գետինը, տասնեակ քամերաներ կան ամէն կողմ, աս գնդակին շուրջ։ Յետոյ դաշտէն դուրս ժողովուրդ կայ, աս գնդակին համար։ Եթէ աս գնդակը վերցնենք, ի՞նչ կ'ըլլայ, Շահէ եղբայր, Աւօ եղբայր, այ մարդ տուն կ'երթայ։ So, աշխարհը ասոր ուշադրութիւն տուած է։ Խումբեր, նախասիրուած խումբեր, ամէն մէկը խումբ մը կը բռնէ, գիտէք, ձեր աշխատանոցներուն մէջ, ձեր հարեւանները, մեր բարեկամները, մէկը խումբ մը կը բռնէ։ Ես գիտեմ, որ Խաչիկը Լիբանանէն ի վեր Անգլիա կ'ըսէ կը կենայ, եղբայր, Անգլիան փոր չի կշտացներ։ Բայց չէ կ'ըսէ, Անգլիա, Անգլիա, լաւ Անգլիա։ Ամէն մէկը խումբ մը առած է։ Ուրեմն աշխարհը այս օրերուն իր ուշադրութիւնը տուած է գնդակին վրայ։ Ամէնը գնդակ մըն է, ետեւէն կը վազեն։ Աս կլորակին ետեւէն կը վազեն, դաշտը 21 հոգի, 22 հոգի գնդակին ետեւէն կը վազեն։ Գլորուող գնդակին ետեւէն։ Կտոր մը գնդակին ետեւէն։ Եւ գնդակը այնպէս մը եղած է, որ կարծէք թէ այս օրերուն չաստուած մը եղած է եւ ամէն մարդ գնդակին կը հետեւի։ Գնդակը այսքան ուշադրութեան առարկայ եղած է։ Ինչ ծանուցումներ կ'ըլլան խաղերու ժամանակ։ Billions of dollars of businesses կը կատարուի խաղի մը ընթացքին։ Ես լսեցի, որ մէկը, բարեկամիս բարեկամը, ուրեմն, մէկ տարի առաջ թիքեթ առած է չորս հատ։ Ամէն մէկը 400 դոլարի։ Մի քանի շաբաթ առաջ ամէն մէկը 5000 դոլարի ծախեց։ Կը տեսնէք, գնդակ է, բայց այս գնդակին չորս կողմը ինչեր կը կատարուին։ Ինչքան մարզիկներ կան, ինչքան վճարուողներ կան։ Աշխարհի ամենասուղ խաղացողը ո՞վ է։ Երկու սուղ խաղացողներ կան աշխարհի վրայ, ներկայիս։ Մեսսին այլեւս հանգստեան է, so, ասի վերջին իր բանն է։ Այո, հանգստեան է։ Ապրիս, Սեդա քոյր, չըլլայ իր մարզիչն ես։ Հա՞, յա, սպանացի, այո, 200 միլիոն եուրօ կ'արժէ։ 200 միլիոն եուրօ։ Ինքը եւ նորվեգիացի այդ Հաալանդ, երկու ամենասուղ խաղցողներն են ներկայ սերունդին։ 200 միլիոն եուրօ գնդակ։ Հիմա նայեցէք, այս գնդակը ինչեր կ'ընէ։ Ուշադրութիւննիս գնդակէն անդին պիտի երթայ, բայց ֆութպոլի գաղափարը անգլիացիները ձեւով մը համադրած են։ Իրենք, կը կարծուին, որ իրենք են ստեղծողը գաղափարը, բայց իրենք աւելի համադրած են մօտ 1863-ական թուականներուն, 60-ական թուականներուն, ըսենք, իրենք համադրած են եւ առաջին խաղը հոն տեղի կ'ունենայ։ Հիմա Անգլիան 100 տարի յետոյ մօտաւորապէս կրցաւ բաժակ մը ստանալ 1966-ին, եւ ուրիշ բաժակ չունի Անգլիան։ Մէկ հատ ունի։ Ստեղծողը, համադրողը, քով-քովի բերողը, սկիզբ տուողը Անգլիան եղած է։ Հիմա շատ ուրիշ երկիրներ շատ աւելի բաժակ ունին եւ ամենէն շատ բաժակ ունեցողը Բրազիլն է, փաստօրէն։ Ուրեմն ստեղծողը, գաղափարը, հնարողը կամ համադրողը մէկ բաժակ ունի։ Եւ այսպէս, սիրելիներ, ամէն 4 տարի անգամ աշխարհը կը հաւաքուի, միջազգային բոլոր երկիրները գնդակին շուրջ։ Ինչո՞ւ այսչափ կարեւոր է աս գնդակը։ Ինչո՞ւ այսչափ գրաւչական է, մէկը չէ մտածած ասոր վրայ։ Գաղափարը, եթէ մենք ուզենք խորանալ անոր մէջ, կը տեսնենք, որ այս գնդակը երկրագունդի կը նմանի։ Երկրագունդի կը նմանի։ Կլորաձեւ, աստղերէն, լուսինէն, երկրագունդէն առնուած գաղափար է։ Եւ երբ որ դաշտին մէջ կը խաղան, քիչ մը այդ մասին խօսիմ, յետոյ կը սկսինք կամաց-կամաց խորանալ։ Երբ որ դաշտին մէջ կը խաղան, անդրադարձեր էք, որ այս գնդակը պէտք է որ սահմանէ մը ներս մտնէ, որպէսզի արժէք մը ներկայանայ։ Եթէ այս գնդակը այդ սահմանէն ներս չի մտնէ, դարպասէն ներս չի մտնէ, ոչինչ չի կատարուիր։ Ամենաուժեղ խումբերը թող խաղան, երկինքէն հրեշտակներ թող գան, թող խաղան, եթէ այս գնդակը դարպասէն ներս չի մտնէ, բան մը չի փոխուիր։ Գիշեր ցերեկ թող խաղան։ Եթէ մեր կեանքը, սիրելիներ, Աստուծոյ նպատակին համար չի գործէ, իմաստ չունի։ Այս գնդակը նպատակ ունի։ Այս գնդակին նպատակը դարպասէն ներս անցնիլ է։ Եթէ ներս չանցաւ, բան մը չի նշանակեր։ Եւ քու եւ իմ կեանքը նպատակ ունի։ Եթէ մեր կեանքը աստուածային նպատակին հետ զուգահեռ չերթար, կը թափուի, հէտեր կ'ըլլայ։ Հէտեր։ Հէտեր, արաբերէնով հէտեր։ Այսինքն, յա։ Ուրեմն, մենք գնդակի նմանութիւն ունինք ձեւով մը, գաղափարային իմաստով, որ եթէ մենք ալ աստուածային նպատակին համեմատ չապրինք, մեր կեանքը փճացում է, կորուստ է, ունայնութիւն է։ Երկու խումբեր կը խաղան, որքան որ ալ անոնք երեւելի խաղացողներ ըլլան, որքան որ ալ անոնք վճարուած ըլլան, որքան որ ալ անոնք մարզուած ըլլան, դաշտին մէջ իրաւարար կայ։ Եւ այդ դաշտին մէջի խօսողը իրաւարարն է։ Մէկը չի կրնար իր ձայնը բարձրացնել իրաւարարին դէմ, կարմիր քարտը կը ստանայ, դուրս կ'ելլէ։ Եղաւ այդպէս, չէ՞, այս խաղերուն։ Շատ եղած է։ Եւ այդ իրաւարարը, սիրելիներ, սուլիչ մը ունի։ Երբ որ այդ խաղը, որքան որ ալ երկարի, որքան որ ալ զբաղ պահէ ժողովուրդը, տեղ մը կու գայ, որ սխալ մը պատահի, կը սուլէ իրաւարարը։ Եւ երբ որ կը սուլէ իրաւարարը, ամէն ինչ կը կենայ։ Եւ երբ Աստուած սուլէ մեզի համար մեր կեանքին մէջ, մենք կը դադրինք ապրելէ, ամէն ինչ կը կենայ մեր կեանքին մէջ, երբ որ սուլէ Աստուած։ Ուրիշ գաղափար մը եւս։ Եթէ այդ դաշտին մէջ նոյնիսկ նախագահը ներկայ ըլլայ, մենք լսեցինք, որ նախագահը վերջին խաղին ներկայ պիտի ըլլայ։ Եթէ այդ խաղին մէջ նախագահներ, թագաւորներ, ղեկավարներ, չգիտեմ, միլիոնատէրներ, բիլիոնատէրներ ալ ըլլան, խօսողը սուլիչն է։ Բոլոր ներկաները, Վիգէն եղբայր, սուլիչին ենթարկուած են։ Որեւէ մէկը սուլիչէն վեր չէ։ Երբ որ կը սուլէ իրաւարարը, հոն ամէն ինչ կանգ կ'առնէ եւ ամէն ծունկ կը ծռի եւ ամէն լեզու պիտի դաւանի, որ Յիսուս Քրիստոս Տէր է Աստծոյ համար։ Ալէլուիա։ Երբ որ սուլէ, ամէնը կ'ենթարկուին։ Երբ որ ապրէ ըսէ, Շահէ եղբայրը չի մեռնիր աստիճաններէն վար իյնալով։ Երբ որ ապրէ ըսէ Աստուած, մեր ժողովուրդը կը շարունակէ գոյատեւել։ Երբ որ ապրէ ըսէ Աստուած, ոչ մէկը կրնայ կեանքը ձեռքէդ առնել։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ այդ կեանքին մէջ, Որքան որ ալ ուժեր տեղի ունենան, նախագահներ, թագաւորներ, միլիոնատէրներ, սուլիչը կ'որոշէ, իրաւարարը կ'որոշէ։ Տակաւին գնդակին շուրջն է, բայց գնդակէն մեծ մէկը կայ, սուլիչը։ Հրեաները կը պարծենային իրենց տաճարով։ Մենք տաճար ունինք, մենք Մովսէսը ունինք, մենք Աբրահամի սերունդն ենք, մենք զոհաբերութիւն ունինք, զոհը եւ տաճարը հրեաներուն համար շատ մեծ բան էր, բայց առիթով մը Յիսուս ըսաւ, որ զգուշացէք, հոս տաճարէն մեծ մէկը կայ, գնդակէն մեծ մէկը կայ, խաղացողներէն մեծ մէկը կայ։ Անոր ներկայութիւնը դաշտին մէջ, անոր ներկայութիւնը կեանքի մէջ ինք կ'որոշէ, որովհետեւ մեր Աստուածը գերիշխան է։ Մեր Աստուածը գերիշխան է։ Կրնայ ըլլալ, որ այդ իրաւարարը շատ անծանօթ ընտանիքէ մը եկած է, Եուրիկ եղբայր, թաղամասէ մը եկած է, կրնայ ըլլալ որբ է, ծնողք ալ չունի, բայց սուլիչ ունի։ Վերջացաւ։ Երկինքի եւ երկրի մէջ ամէն իշխանութիւն ինծի տրուեցաւ։ Մելքիսեդեկի կարգին պէս, ոչ ծնողքը յայտնի է, ոչ բանը, բայց աստուածային ներկայութիւնն է, որ իր ըսածը երկու չ'ըլլար։ Դադարէ, լուռ կեցիր, ալիքներն անգամ հնազանդեցան։ Երբ որ կը սուլէ, ամէն ինչ կանգ կ'առնէ։ Եւ սակայն, սիրելիներ, աւելի խորը թափանցելու համար հարցը այս գնդակը չէ։ Ամէն մարդ գնդակը կը տեսնէ, բայց ես կ'ուզեմ քու ուշադրութիւնդ գնդակէն ներս թափանցէ։ Այսօր մէկը չի տեսներ ատիկա։ Գնդակին չերեւցող մասը։ Երեւցող մասի մասին քիչ մը խօսիմ, յետոյ չերեւցող մասը խօսիմ։ Երեւցող մասը, գիտէք, գնդակները, ընտիր գնդակները կաշիով սարքուած կ'ըլլային։ Մեր ատենը, հիմա չեմ գիտեր եթէ արդիական աւելի կեղծ մեղծ մորթեր կան, ատի, բայց մեր ատենը փոքրուց կաշիէ կ'ըլլար, մորթ, հարազատ մորթ, անասունի մորթ, ընտիր, ատկէ պատրաստուած կ'ըլլար։ Մենք ատիկա գիտենք։ Հիմա ասիկա մորթ չէ, բայց ասի ձեռքս անցաւ, ընտիր բան մըն է, Խաչիկը հաւնեցաւ։ Նիշ դրաւ, ըսաւ, օքէյ է։ Միջազգային չափ է, by the way, ասիկա է միջազգային չափը։ Յա։ Մորթէ պատրաստուած կայ, բայց մէկը չի մտածեր, որ այդ մորթը ուրտեղէն է։ Կը տեսնես, որ մորթը ստեղծագործութեան հետ կապ ունի։ Մորթը ո՞վ տուաւ։ Անասունը ո՞վ տուաւ։ Ուրտեղէն եկաւ կենդանական աշխարհը, ինքն իրեն չեղաւ։ Եւ մարդ արարած կենդանական աշխարհէն կենդանիէ մը մորթ առաւ եւ գնդակ շինեց։ Կլորաձեւ։ Այս ձեւը գտաւ, որովհետեւ ասիկա կը գլորուի եւ ամէն կողմը հաւասար է։ Երեւակայէ ասիկա ըլլայ քառակուսի, չի խաղցուիր։ Ո՞վ կրնայ քառակուսի գնդակ չըսուիր։ Եւ կլորաձեւ ըլլալը խորհուրդ ունի։ Կլորաձեւ ըլլալը կը նշանակէ, որ համահաւասար է կատարելապէս։ Եւ մեր Աստուածը կատարեալ է։ Կլորը, սիրելիներ, ամէն կողմը նոյն ուժը ունի։ Մատանիները կլոր կ'ըլլան։ Չէ՞, կլոր կ'ըլլան։ Եւ կլոր մատանիին մէջ խորհուրդը այն է, որ համահաւասար է ամէն մասերը, նոյն ուժը ունի, նոյն ձեւը ունի, նոյն կլորութիւնը ունի, կատարելութիւն է։ Եւ ասիկա կատարեալ Աստուածը կը ներկայացնէ։ Ինչո՞ւ համար կլորակ է երկրագունդը, ստեղծագործութիւնը, ատոր մէջ խորհուրդ կայ, որովհետեւ կարծէք թէ Աստուած ինքը շրջագիծ մըն է այդպէս։ Ինչո՞ւ կ'ըսեմ շրջագիծ է, որովհետեւ շրջագիծը, կլորակը ոչ սկիզբ ունի, ոչ վերջ ունի։ Չես գիտեր ուր է սկիզբը, ուր է վերջը։ Եւ մեր Աստուածը այնպէս է, չես կրնար ըսել, որ ուրտեղէն եկաւ Աստուած, սկիզբ չունի։ Չես կրնար ըսել, որ երբ եկաւ Աստուած։ Ոչ ժամանակի հետ կապ ունի, ոչ վայրի հետ կապ ունի, որովհետեւ ժամանակը եւ վայրը մարդուն համար են եւ ոչ Աստուծոյ։ Ուրեմն կլորը չես կրնար ըսել, որ հոստեղէն սկսաւ, հոստեղէն վերջացաւ, չես կրնար ըսել, որովհետեւ համահաւասար է եւ ամէն կողմերը նոյն ուժը ունին։ Քառակուսին անկիւնները զօրաւոր կ'ըլլայ, եռանկիւնը անկիւնները զօրաւոր կ'ըլլայ, մէջտեղի մասերը տկար կ'ըլլայ, բայց կլորը ամէն կողմերը նոյն ուժը ունի, եւ մեր Աստուածը երէկ, այսօր եւ յաւիտեան նոյնն է, չի փոխուիր։ Ստեղծագործութենէն առնուած գաղափար, երկրորդ, անասնական աշխարհէն առնուած material, անասունէ առնուած մորթ, հիւսած են, կարած են քով քովի, անցեալին այդպէս եղած է, եւ հիմա աւելի կարեւոր բան մը։ Ալիս քոյր, աս գնդակին մէջէն օդը պարպեմ, ո՞վ երեսին կը նայի։ Խաղ տեղի կ'ունենա՞յ։ Գնդակ կայ, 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 բայց օդ չկայ մէջը։ Օդ չկայ, սիրելիներ, եւ ո՞վ տուաւ օքսիժենը։ Ո՞վ տուաւ այդ շնչող, որ կը շնչես, ո՞վ տուաւ անիկա։ Ամէն աշխարհը կը դիտէ կլորակ գնդակը, բայց ես կ'ուզեմ ուշադրութիւնը դարձնել մէջը սեղմուած օդը։ Անոր ուշադրութիւնը դարձուր, ուրկէ առնուած է։ Մէկը չի տեսներ ատիկա։ Ես Աստուծոյ ձեռագործը կը տեսնեմ եւ մարդոց խեղճութիւնը, որոնք կը տեսնեն արտաքինը, բայց մենք ներքինը կը տեսնենք, որովհետեւ Աստուած երեւոյթին չի նայիր, այլ կը նայի սրտին, որովհետեւ Աստուծոյ ուզածը, Աստուծոյ փնտռածը մարդու սիրտն է, եւ Աստուած մարդու սրտին հետ կը գործէ։ Եւ Աստուած մարդու կեանքին մէջ եթէ պիտի աշխատի, ներսէն կ'աշխատի։ Գնդակը իր արժէքը կը պահէ իր ներսը գտնուածով։ Իր դուրսինը պարզապէս կաշի մըն է կենդանիէ առնուած։ Եւ այնքան ատեն որ օդ չունի, մէկ կողմ դրուած առարկայ մըն է, բանի մը չի ծառայեր։ Ոչ կրնաս զբաղիլ հետը, ոչ կրնաս գլորել, ոչ կրնաս զաւկիդ տալ, ոչ կրնաս խաղալ, ոչ կրնաս, չես կրնար բան մը ընել, որովհետեւ հոգի չունի։ Մարդն ալ արժէք չունի, եթէ աստուածային, եւ Աստուած Ադամի ռնգունքներէն փչեց, եւ Ադամ կենդանի հոգի եղաւ։ Եւ նոյն փչուածքը տեղ մը Յիսուս ալ փչեց։ Առէք հոգին, փչեց եւ ըսաւ. «Առէք հոգին», փչող Աստուածը։ Եւ Աստուած Եզեկիէլի մարգարէին ի՞նչ ըսաւ։ Ըսաւ. «Հովին ըսէ, որ մեռած, չորցած ոսկորներուն վրայ գան»։ Ով հով եկաւ, եւ առաջին բանը, որ եղաւ չորցած ոսկորներուն, հովն էր, թթուածինն էր, օդն էր, շունչն էր։ Հոգին է կենդանի ընողը, մարմինը շահ մը չ'ըներ, արտաքինը շահ մը չ'ըներ, սիրելիներ, ներքինն է կարեւորը, եւ եթէ ներքինը չըլլայ, ամբողջ աշխարհը չի կրնար աս վայելքը ունենալ։ Billions of dollars of business ջուրը կ'իյնայ, եթէ ասոր մէջ օդ չըլլայ։ Մէկը հետաքրքրուած չ'ըլլար։ Նոյնպէս ալ քու եւ իմ կեանքին մէջ, եթէ աստուածային ներկայութիւնը եւ Սուրբ Հոգիին ներգործող զօրութիւնը չըլլայ, մենք, սիրելիներ, հով ծեծելու պէս կեանքը կ'ապրինք, կը վերջացնենք ունայն կերպով եւ կ'ըսենք. «Վայ, երէկ ծնայ, ահա այսօր հոգեվարքի մէջ եմ»։ Շոքի մըն է կեանքը։ Բայց երբ որ քու մէջդ ունիս աստուածային ներկայութիւնը, հակառակ որ դուրսը մաշկդ, մենք ալ մորթ ունինք, մաշկդ փճացող է, բայց ներսինը նորոգուող է։ Ներսինն է կարեւորը, ներսինն է մնայունը։ Յիսուս ինչո՞ւ համար ըսաւ, որ մի վախնաք անկէ, որ մարմինը կը սպաննէ, այլ վախցէք անկէ, որ հոգին կը սպաննէ ու գեհեն կը նետէ։ Որովհետեւ Յիսուս դուրսինով չէ տարուած, չէ մտահոգուած դուրսինով, դուրսի կաշիով, իմ մարմինովս չէ մտահոգուած այս մարմին։ Անոր համար ըսաւ, որ մի մտահոգուիք, ինչ պիտի ուտէք, ինչ պիտի խմէք, ինչ պիտի հագնիք։ Այդ անոր համար ըսաւ, որովհետեւ ինքը մտահոգուած չէ մեր արտաքինով։ Աստուած իր քունը չի կորսնցներ, որ եթէ մենք արտաքինով տկարութիւններ ունենանք կամ ցաւ ունենանք կամ անյարմարութիւններ ունենանք, մտահոգուած չէ, գիտես ինչու համար, քոյրիկ։ Աստուած փառաւորեալը պատրաստեր է ատոր համար։ Փառաւորեալը պատրաստեր է։ Անոր համար, սիրելիներ, այս գնդակը գնդակ ընողը իր մէջինն է, օդն է։ Հեռու մի երթար, քիչ յետոյ օդոդ պիտի աշխատցնես։ Օդոդ տեղէդ կը շարժի՞, եթէ անիւները նստած են։ Flat tires. Can you drive it? Կ'աշխատի, ձայն կը հանէ։ Աղուոր աղուոր ձայներ կը հանէ, բայց նոյն տեղն է։ Յաջորդ օրը կու գաս, կ'աշխատցնես օթոն, աղուոր աղուոր մեքենան կ'աշխատի, ռատիոն կ'աշխատի, երգեր մտիկ կ'ընես, ամէն ինչը ներսը անուշ հոտ կայ, կը շնչես, բան կ'ընես, բայց տեղէն չի շարժիր։ Տեղէն չի շարժիր, մինչեւ որ Աստուած իր հոգին դնէ։ Երբ որ իր հոգին կը դնէ մեր մէջ, այն ատեն կը շարժինք, սիրելիներ, այն ատեն կը կենդանանանք, այն ատեն կեանքը իմաստ կ'ունենայ, այն ատեն այս գնդակը կ'արժեւորուի եւ մարդ արարածին կեանքը կը տպաւորէ, օրհնութիւն կ'ըլլայ թէ Աստուծոյ զաւակներուն, թէ իրեն, թէ շրջապատին։ Այսօրուայ խորհրդածութեանս նիւթը, title-ը գիտէք ի՞նչ է, ծածկուած զօրութիւնը։ Մէկը չի տեսներ, ծածկուած է, բայց ասոր ուժը իր մէջն է, բայց մէկը չի տեսներ, որ այս ուժը Աստուած տրամադրեց, որ իրենք փչեն ասոր մէջ։ Մարդուն մէկը տարիքոտ, pandemic-ի ատեն հիւանդանոց կ'երթայ, շունչի նեղութիւն ունի։ Օքսիժենի պէտք ունի, թթուածին։ Կը պառկի, թթուածինը կու տան, աս մարդը կ'առողջանայ, երկրորդ օրը տուն պիտի երթայ, bill-ը 15,000 տոլար է։ Մարդը լալու կը սկսի։ Աման, կ'ըսեն իրեն, ինչո՞ւ կու լաս, ի՞նչ եղաւ քեզի եւ այլն, չես կրնար վճարել, կրնանք քեզի, բան, առիթ տալ, որ կամաց կամաց վճարես։ Չէ, կ'ըսէ, կրնամ վճարել։ Ես, ըսէ, չեմ լար, որովհետեւ չեմ կրնար վճարել, ես, կ'ըսէ, կու լամ, որովհետեւ, կ'ըսէ, դուք մէկ օրուայ մէջ 15,000 տոլար charge ըրիք վրաս։ Հապա ես, կ'ըսէ, 75 տարի է կը շնչեմ ձրիօրէն, որքան պարտական եմ Աստուծոյ։ Ձրիօրէն կը շնչեմ։ Մէկը չի տեսներ ծածկուած զօրութիւնը, սիրելիներ, եւ Աստուծոյ ամէն ուշադրութիւնը մեր ներսի մարդն է, մեր ներսի պահուածքն է։ Ծածկուած զօրութիւն։ Երկրորդ Կորնթացիներու 4:7։ Նայեցէք ինչ կ'ըսէ։ Արդ այս գանձը մեր մէջ կը կրենք կաւէ անոթներու պէս։ Կաւէ անոթներու պէս։ Մարմինը ի՞նչ է, կաւ է։ Փոշի է, փոշի պիտի ըլլայ։ Որպէսզի յստակօրէն երեւի, թէ այս անսահման զօրութիւնը Աստուծմէ է որ կու գայ եւ ոչ թէ մեզմէ։ Կարդամ անգամ եւս, Երկրորդ Կորնթացիս 4:7։ Արդ այս գանձը, գանձը, որ Աստուած դրած է մեր մէջ, այս կաւէ անոթներուն մէջ, ինչո՞ւ դրած է, եւ այդ դրուածքը յստակօրէն կ'ապացուցանէ, որ այս անսահման զօրութիւնը, ուրեմն քու մէջդ եղածը անսահման զօրութիւն է։ Գիտե՞ս ինչու համար անսահման զօրութիւն կ'ըսէ, որ աշխարհ չի հասկնար։ Ի՞նչ ըսել է անսահման զօրութիւն։ Այսինքն, Պօղոս եղբայր, եթէ ես քեզի ըսեմ անսահման զօրութիւն կը բնակի քու մէջդ, դուն ի՞նչ պիտի հասկնաս։ Պիտի հասկնաս, որ դուն ալ կրնաս հրաշքներ եւ նշաններ ընել։ Ձեռքդ կը դնես, կ'առողջանան, թաշկինակդ կու տաս, կը փրկուին, կը բժշկուին, կոյրերը կը տեսնեն, կաղերը կը քալեն, փոթորիկը կը հանդարտի, երկինքէն կրակ կ'իջնէ։ Ատի ըսել է անսահման զօրութիւն։ No, no, no։ Աստուած արտաքինով մտահոգ չէ։ Անսահման զօրութիւնը, սիրելիներ, որ մեր մէջ կը գործէ, անիկա մեզի կանգուն կը պահէ բոլոր փոթորիկներուն դիմաց։ Եւ աշխարհ չի կրնար հասկնալ, որ ինչպէս հաւատացեալը ցաւերուն մէջ կրնայ փառաբանել։ Աշխարհ չի կրնար հասկնալ, որ ինչպէս հաւատացեալը ձախորդութեան մէջ ծունկի կու գայ եւ գոհունակ սրտով Աստուած կը փառաբանէ։ Աշխարհ չի կրնար հասկնալ, երբ որ սգաւոր մը, սգաւոր հաւատացեալ մը կը դառնայ եւ կ'ըսէ Աստուծոյ. «Տէր, դուն սխալ բան չես ըներ»։ Ասի աշխարհը չի հասկնար, ասի է անսահման զօրութիւնը, որ ոչ կրնաս փողով առնել, ոչ կրնաս որեւէ միջնորդով ձեռք ձգել, ոչ կրնաս ճարպիկութիւնով գողնալ, չես կրնար այս անսահման զօրութիւնը, որ անբացատրելի է, եւ այդ մարդկային մտքէ վեր եղող խաղաղութիւնը, որ քու հիւանդութեանդ անկողինին մէջ պառկած, գոհունակ սրտով շնորհակալութիւն կը յայտնես, աս է անսահման զօրութիւնը, որ Աստուած տուած է հաւատացեալներուս։ Աստուած արտաքինով մտահոգ չէ, ներսինը կը հետապնդէ։ Ինչ կ'ըսէ, որպէսզի բոլորս ալ հասնինք հաւատքին եւ Աստուծոյ Որդին ճանչնալու միաբանութեանը, Քրիստոսի նմանելու եւ անոր հասակին չափը ունենալու։ Այսինքն հասունութեան մասին կը խօսի առաքեալը։ Այս գանձը մենք կը կրենք կաւէ անոթներու մէջ պէս, որպէսզի յստակօրէն երեւի, թէ այս անսահման զօրութիւնը Աստուծմէ է։ So Աստուած, սիրելիներ, պատճառն է, որ այս գնդակին շուրջ կը հաւաքուի ամբողջ աշխարհը, եւ մէկը չի տեսներ Աստուծոյ։ Եթէ օդ չի կայ, մէկը չի կրնար խաղալ։ Աստուած է պատճառը։ Եւ եթէ դուն կրնաս քու կեանքիդ մէջ տեսնել ոչ թէ պտուղը, ոչ թէ բազմութիւնը դաշտին մէջ, ոչ թէ բաժակը ոսկի է, այլ երբ որ կրնաս տեսնել պատճառը, այն ատեն երկինք կը դառնաս եւ կ'ըսես. «Տէր, առանց քեզի ասիկա չի կրնար ըլլալ։ Չի կրնար ըլլալ։ Առանց քեզի flat ball, բան մը չ'ըլլար, կաշի մըն է, որ կը նետուի մէկ կողմ»։ Եւ վերջին գաղափարով, Ալիս քոյր, աւելի խոր գաղափար մը։ Երբ որ flat է գնդակը, մարդոց ոտնակոխ ընելու առիթ է։ Կ'ըսէ, սերմի հատիկները, կ'ըսէ, ճամբուն եզերքը ինկան եւ ոտնակոխ եղան, եւ թռչուններն ալ եկան կերան ճամբուն եզերքը ինկողները։ Ոտնակոխ ըլլալու առիթ մըն է, երբ որ մէջը գնդակին օդ չի կայ, երբ որ մեր մէջ Աստուծոյ ներկայութիւնը չի կայ, իջած, պայթած գնդակի կը նմանինք, որ մարդիկ կու գան կը կոխկռտեն մեր վրան եւ մեզի bully կ'ընեն, եւ մեզի բանի մը տեղ չեն դներ, ու կ'անարգեն, ու կը կոխկռտեն, ու կը ցաւցնեն, ու կը ձգեն կ'անցնին, եւ մենք կը մնանք գետնի հաւասար։ Չենք կրնար բարձրանալ, քանի օդ չի կայ մէջը։ Ինչ ա, որ մարդիկ կու գան ոտք սրբելիքի պէս մեր վրան, իրենց ոտքերն ալ կը սրբեն, քանի որ մենք բան մը չենք կրնար ընել, մեր մէջ օդ չի կայ։ Անշուշտ որ ուրիշներու կարծիքը պիտի տիրէ մեր վրան։ Անշուշտ որ ուրիշ բաներ պիտի իշխեն մեր վրան։ Անշուշտ որ թերութիւններ, տկարութիւններ, մոլութիւններ եւ սատանայի պէս փորձութիւնները մեզի գետնի հաւասար պիտի ձգեն ու մենք պիտի ըլլանք ոտից կոխան, ոտքերու սրբիչ։ Ինչո՞ւ։ Օդ չի կայ մէջը։ Եւ սատանան ալ պիտի ծիծաղի, պիտի ըսէ որ. «Բարձրացիր, բարձրացիր, նայեմ, տեսնեմ հասակդ։ Գետնի հաւասար ես, գետնի հաւասար պիտի մնաս դուն, այդպէս հոն պիտի մնաս, ինկած վիճակիդ մէջը, առանձնութեան մէջ, ցաւերու մէջ, յուսախաբութեան մէջ, պարտութեան մէջ, հոն պարտուած պիտի մնաս, գետնէն վեր պիտի չի բարձրանաս, որովհետեւ ես գիտեմ պատճառը ինչու»։ Բայց իրեն մի ըսէ, որ ասանկ պիտի չի մնամ։ Այն Աստուածը, որ Ադամին ռնգունքներէն շունչ փչեց, այն Աստուածը, որ իր հոգին տուաւ, այդ նոյն Աստուածը իմ մէջս պիտի լեցնէ իր ներկայութիւնը։ Եւ անգամ մը որ իր ներկայութիւնը լեցնէ ինծի, ես պիտի սկսիմ գետնէն բարձրանալ։ Եւ ով թշնամի, լաւ լսէ, Եթէ դուն կը փորձես ինծի գետին զարնել, այս անգամ գետին պիտի չի մնամ։ Գետինը փակած պիտի չի մնամ։ Դուք որ մարդիկ իմ վրաս կը ծիծաղիք եւ գլուխնիդ կը շարժէք եւ կ'ըսէք. «Մեղք եղաւ, մեղք եղաւ, նայեցէք, կործանեցաւ, փճացաւ, պարտուեցաւ, ինկաւ, ձախողեցաւ, առանձին մնաց, ինչ որ կ'ընէ, այս է, այն է»։ Եւ դուք որ մարդիկ գլուխնիդ կը շարժէք, գիտցէք, որ իմ Աստուածս իր շունչը պիտի փչէ եւ իմ Աստուածս իր ներկայութիւնով դարձեալ իմ մէջս պիտի ստեղծէ այդ նորոգուած վիճակը եւ բարձրացնէ զիս գետնէն։ Եւ հիմա դուն, ով թշնամիս, եթէ կ'ուզես ինծի հետ խաղ ընել, փորձէ ինծի գետին զարնել։ Փորձէ։ Փորձէ, դուն կը կարծես, որ առաջուայ հովիկն եմ։ Դուն կը կարծես, որ առաջուայ Աւետիսն եմ։ Դուն կը կարծես, որ առաջուայ Սաքոն եմ, Անթոն եմ, Ռայմոնտն եմ, Ալիսն եմ, Սեթան եմ, ես առաջուանը չեմ։ Դուն կը կարծես, որ իմ մէջս դատարկութիւն է, իմ մէջս դատարկութիւն էր, անցեալին էր, բայց իմ Աստուածս տեսաւ իմ ողբերգական վիճակս։ Իմ Աստուածս երկարեց իր ձեռքը եւ լեցուց ինծի իր ներկայութիւնով, հիմա փորձէ ինծի գետին զարնել, ես կը բարձրանամ։ Եւ գիտես ինչ, ես քեզի challenge կ'ընեմ, որ աւելի զօրաւոր զարնես եւ աւելի բարձր կ'ելլեմ։ Եւ որքան զօրաւոր զարնես, այնքան աւելի բարձր կ'ելլեմ։ Ով իմ թշնամիս, վրաս մի խնդար։ Թէեւ եօթը անգամ իյնամ, դարձեալ պիտի կանգնիմ։ Դարձեալ պիտի կանգնիմ։ Որովհետեւ այս կաւէ անօթին մէջ անսահման զօրութիւն մը կայ, որ Աստուծմէ կու գայ։ Ինձմէ չէ, այլ տուիչէն է։ Անոր համար ես կը տեսնեմ պատճառը եւ ոչ թէ պտուղը։ Ես կը տեսնեմ ծառին արմատը եւ ոչ թէ կախուած պտուղները։ Ես կը տեսնեմ այն արմատը, որ չ'երեւիր։ Ես կը տեսնեմ հիմերը շէնքին, որ չ'երեւիր, եւ մարդիկ հաշիւ չեն ըներ, բայց իմ հիմս Քրիստոս է, իմ ժայռս Քրիստոս է։ Ես անոր վրայ հաստատուած եմ, ես անոր միացած եմ որթատունկին, ինչպէս ճիւղ մը կը միանայ որթատունկին, ես անոր միացած եմ, եւ ինչ որ ալ պատահի չորս կողմս, ես միացած եմ որթատունկին։ Կախեալ չեմ տարուան չորս եղանակներէն, ոչ ձմրան փոթորիկը, ոչ կարկուտը, ոչ կայծակը, ոչ ձիւնը, ոչ անձրեւները, ոչ մութ ամպերը ինծի չեն ազդեր, որովհետեւ իմ մէջս գործող զօրութիւնը, իմ զիս միացնող կապը Քրիստոսի, իրմէ կախեալ ըլլալու փորձառութիւնը եւ իրավիճակը ես կը վայելեմ։ Կարեւոր չէ ամառը որքան տաք արեւ է, կարեւոր չէ ձմեռը որքան փոթորիկ է, կարեւոր չէ տարուուն եղանակները եւ շրջապատս գտնուող չարախօսները կարեւոր չեն։ Ես կախեալ եմ արմատէն եւ միաւորուած եմ, ուստի պատճառն է, որ ես կ'ուզեմ փնտռել։ Այս բոլոր խաղերուն, այս բոլոր աշխարհը տակնուվրայ ընող փոքրիկ գնդակին մէջ ես կ'ուզեմ պատճառը տեսնել եւ այդ պատճառին առջեւ գալ ըսել. «Ով Տէր, ամէն տուրք եւ ամէն բարի պարգեւ քեզմէ է, որ լուսոյ Հօրմէն կ'իջնէ, որուն մէջ դառնալու կամ մերժելու շուք մը չկայ»։ Եւ մենք կը ստանանք, ով Տէր, այդ բարիքները ու կը վայելենք գոհունակ սրտով եւ շնորհակալութիւն կը յայտնենք, ով բարեաց աղբիւր, կը պաշտենք ու կ'երկրպագենք քեզի ու պիտի շարունակենք ծնրադրել յօժարակամ ուրախութեան սրտով։ Ալէլուիա։ Եւ գոչել, որ դուն ես Տէրը, գերիշխան Աստուածը, որ ծածուկ զօրութիւնը տեղաւորած ես մեր սրտին մէջ, Տէր։ Քեզի կը պարտինք, փառք քեզի։ Այցելէ, ով Տէր, ամէն մէկ եղբայր, քոյր, որ այստեղ կը գտնուին, ամէն մէկ անձ, որ կը դիտէ մեզի հեռատեսիլէն։ Այցելէ իւրաքանչիւրը, զօրացուր, ամրացուր, հաստատէ, նորոգէ, լուսաւորէ մտքերը, Տէր, այս խաւար աշխարհի մէջ խարխափելով չքալեն, այլ ճշմարտութեան մէջ ապրին եւ ընթանան։ Ողորմիր մեր ազգին, հայրենիքին, ցիրուցան եղած հայորդիներուն։ Ողորմէ այս մեծ երկրին, մեծ անուն ունեցող երկրին, որուն մէջ կ'ապրինք։ Ողորմէ, Տէր։ Ողորմէ։ Նաեւ կ'աղօթենք Մարանեան ընտանիքին համար։ Զիրենք առատապէս օրհնէ այս հեռատեսիլը, որ կը սփռուի համայն աշխարհ ինտերնեթի միջոցաւ։ Լոքալ կայաններով, լոքալ շրջաններու մէջ, Գլենդել եւ արուարձաններ, ով Տէր, սահման չունի այս ծառայութիւնը։ Օրհնէ զիրենք անսահմանօրէն։ Կ'աղօթեմ, Հայր, որ գալիք բոլոր օրերուն մէջ քու լոյսովդ եւ խօսքովդ ու քու հոգիովդ լեցուած ու յագեցած քեզմով, քեզի համար ու քեզի հետ ընթանանք յաղթական, ունենալով մեր մէջ այն ծածկուած զօրութիւնը եւ դրսեւորելով մեր պտուղներով, որպէսզի ամէն բանի մէջ փառաւորուի Հայրը, Որդին եւ Սուրբ Հոգին, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։